Já, komið í sæl. Nú ætlum við hér að skoða verkefni 3 í verkefnahefti númer 3 í setningafræðinni og halda síðan áfram yfir á blaðsíðu 2 í því sama hefti. Hér höfum við fyrir framan okkur lausnina á verkefni númer 3. Í því verkefni þurfum við þetta fyrst og fremst að þekkja og skilja þau hugtök sem við eigum að vinna með. Eins og við sjáum strax, þá kemst maður ekki langt án þess að vita, svo dæmis ég tekið hérna í fyrsta liðnum, að hvað fyrsta lagi þá eins og frumlag, hvað þá eignarfallseinkunn, hvað áhrifssögn, hvað andlag með einkunn og svo framvegis. Hér höfum við dæmi svar við því, hér þetta væri hægt að svara á svo ótrúlega marga vegu, en hér hefur við bara búið til nokkru dæmi sem við getum nýtt okkur. Til dæmis þá setning sem væri byggð upp með þessu formi, sem beðið hann í fyrsta verkefninu inn í 3, svona, sonur bakarans keypti stóra köku. Ef við rökfærum þetta nú og skoðum það og þetta passi við það sem við viljum að þetta sé, þá getum við séð hérna að einmitt sonur þá aðalorðið í frumlaginu með eignarfallseinkunni. Eignarfallseinkunn alltaf nafnliður í eignarfalli sem lýsir þá aðalorðinu nánar. Eins og hérna vitum við þá meira þennan son, að því það sonur bakarans. Dæmigerð eignarfallseinkunn. Umsögnin á að vera áhrifssögn. Og þá erum við hér með til dæmis sögnina að kaupa, sem einmitt dæmigerð áhrifssögn, og við getum alltaf þekkt áhrifssagnir á því að þær breyta fallinu á nafnliðnum sem kemur á eftir. Það þessi grunnregla í áhrifssögninni að við vitum alltaf að hún mun þá breyta fallinu á nafnliðnum, hann mun færast niður í eitthvað aukafall. Til dæmis þá með sögnina að kaupa kemur alltaf þá þolfallsandlag sem við sjáum þá hérna einmitt gerast. Nafnliður í aukafalli og eftirsögn kallast andlag, svo það passar þá líka við fyrirmælin, og andlagið á að vera með einkunn, og þá til dæmis getum við sagt hérna stóra köku, þá það dæmi einkunn með aðalorðinu köku. Í næstu setningu eigum við að hafa gervifrumlag, áhrifslausa sögn og síðan sagnfyllingu með einkunn og að lokum forsetningarlið. Gervifrumlagi þekkjum við einmitt á þessu, það orðið það, fornafnið það, einungis þegar við getum sleppt því og þá komi spurning í staðinn. Við getum þekkt á því, það verður sem að vera merkingarlaust það, vísar það ekki til neins ákveðins geranda, og þá til dæmis í þessari sýnisetningu sem ég bjó til hérna, það eru margir nemendur í MH, að þá nákvæmlega, ef við tækjum gervifrumlagið í burtu, myndi verða eftir þessi spurning, eru margir nemendur í MH. Svo þetta greinilega gervifrumlag þarna. Áhrifslaus sögn þá einmitt andstæðan við áhrifssögnina sem ég ræddi núna rétt áðan, þá breytist ekki fallið á nafnliðnum sem kemur á eftir, og þess vegna köllum við líka það sem kemur, nafnliður sem kemur á eftir áhrifslausri sögn þá aldrei andlag, heldur sagnfylling. Það hugtakið yfir það sem kemur, nafnliður sem kemur á eftir áhrifslausri sögn. Sjáum þá hérna, sagnfyllingin á að vera með einkunn og svo kemur forsetningarliður. Hér við þá með sögnin að vera sem áhrifslausa sögn, þeirra allra algengus og það gott að nota hana í svona sýnistæmi. Svo fáum við hérna sagnfyllinguna margir nemendur sem þá nafnliður sem við tekið hérna með sér lýsingarliðin margir með sér hérna í, sem þá einkunnin, og að lokum áttum við að gera forsetningarlið, til dæmis hérna einfalda í MH. Þá erum við búin að leysa þetta. Í C þá það frumlag með einkunn og síðan umsögn sem á að vera agnarsögn og svo máttu aðri liðir vera eins og maður vildi hafa, og þá gerði ég til dæmis svona, frumlagið þá hérna komið með sína einkunn, aðalorðið mennirnir og ungu þá einkunnum með því, saman telst þetta frumlagið. Agnarsögnin hér, nú þurfum við að þekkja vel þetta hugtak, hvað agnarsögn? Það þegar sögnin bætir við sig merkingu og verður sérhæðri í ykkur ákveðinni merkingu með því að bæta við sig atvikslið langoftast. Það til dæmis eins og að taka út, sem hefur þá ákveðið merkingarlegt hlutverk, aðalega þá einmitt að taka út peninga, sem þetta að fá peninga til dæmis úr banka, og þá líka getum við tengta við nafnorðið úttekt sem kemur til af þessum verknaði. Þetta kallum við agnarsögn. Og svo mátti hafa aðra liði að vild, til dæmis setti ég þetta þá svona hérna, þetta væri þá andlag peninga þar sem þeir tóku út, og svo forsetningarliður í hraðbanka hérna í lokin. Og síðasta dæmið okkar, þá eigum við að finna til aukafallsfrumlag
Ópersónulega sögn, atvikslið og forsetningalið. Rifjum nú rétt aðeins upp smá hugtök hér. Aukafallsfrumlag þýðir einfaldlega að frumlagið er ekki í nefnifalli heldur í einhverju af aukaföllunum, þolfalli eða þágufalli, er nú líklegast og langalgengast að við sjáum. Ópersónuleg sögn þýðir að það skiptir ekki máli hver er gerandinn, til dæmis hvort það er í eintölu eða fleirtölu, sögnin breytist ekki eftir því hver á í hlut. Hún er sem sagt ópersónuleg. Atvikslið og forsetningalið þekkjum við frá fyrri tíð. Hér hef ég þá mig sem þá aukafallsfrumlagið, ég er komið niður í mig, þolfall. Langar er einmitt gott dæmi ópersónulega sögn af því að hún einmitt breytist ekkert óháð því hver á í hlut, mig langar, okkur langar, þau langar, þær langar og svo framvegis, skiptir ekki máli hvaða persóna er, það er alltaf langar. Og atviksliður oft og til útlanda dæmi forsetningalið, forsetningin til og nafnliðurinn útlanda. Nú erum við komin hérna í verkefni númer 4. Þá þurfum við aldeilis að sýna fram á að við getum notað hugtök setningafræðinnar til þess að útskýra hvað er að hverju sinni. Við sjáum eflaust strax í öllum þessum málsgreinum að það er eitthvað að, athugið þó merkingarnar, stjörnumert er vanlega notað í málfræðinni yfir það sem alls ekki gengur að segja og spurningamerkið er sett við það sem það þykir óljóst eða þyrfti að minnsta kosti að laga, þótt að það kannski sé ekki alveg vitlaust, getum við sagt. Þessin eru ýmist setningarnar hjá okkur þarna stjörnumertar eða með spurningamerki. Í A þá sjáum við líklegast alveg strax að málsgreinin ætti að vera konan gaf mér gómsæta köku að borða. Hvað hefum við gert þarna? Jú, við hefum breytt fallið á bæði mig verður mér úr þolfalli í þágufall og gómsætri köku í gómsæta köku sem úr þágufalli í þolfall. Það er það sem við þurfum þá að tengja núna við setningafræðina, að það er fallið á andlugunum sem er ekki rétt, óbeina andlagið mér ásend að vera í þágufalli, ekki í þolfalli eins og var í upphaflegu setningunni, og beina andlagið, gómsæta köku, það á að vera í þolfalli. Alveg eins og kemur fram á minnisblaðinu að þegar við sjáum tvöfalt andlag, þá er þetta formið, þágufallsandlagið er sem sagt hver hlýtur viðkomandi hlut sem talað er og síðan þolfallsandlagið er það sem gefið er hverju sinni. Svo þetta passar þá alveg inn í setningafræðina líka. Ef við skoðum næst hérna í B, þar er það dálítið annars eðlis hvað er að. Við myndum freka vilja hafa málsgreinina svona, strákurinn sem er nýr í bekknum stóð sig mjög vel. Það sem við þurfum að gera þarna er að koma tilvísunarsetningunni sem er í upphaflegu setningunni sjáum við hérna aftast. Við þurfum að koma henni á sinn rétta stað. Hún vill vera við hliðin á því sem hún vísar til og hún vísar til stráksins sem er frumlagið hérna og þessna þyrftum við að kljúfa aðalsetninguna í sundur og hafa þetta þá eins og kemur fram hér að sem sagt aðalsetningin er þá klofin af tilvísunarsetningunni sem við sjáum þá fyrir hérna inn í henni. Þetta er dæmigert dæmi hvernig tilvísunarsetningar geta hagað sér. Svo ef við kíkjum á C, þar sjáum við atriði sem því miður mjög algengt í daglegu tali fólks að ruglast á fallinu á aukafallsfrumlaginu. Hér erum við með sögnina langa, eins og ég rætti nú rétt aðeins áðan með við mína lausn þarna í verkefni, síðasta atriðinu í verkefni 3, að þá erum við með sögnina langa, hún tekur alltaf með sér þolfalls aukafallsfrumlag. Þessin er ekki rétt að segja þeim langar í ís, heldur það verður að vera til dæmis þá, þær eða þau langar í ís. Það verður sem að vera fallið á aukafallsfrumlaginu í þolfalli. Þannig getum við nýtt auðvitað hugtækið aukafallsfrumlag og gætum líka nefnt hugtök eins og ópersónulega sögn þarna í þessu sambandi til að tengja þetta við setningafræðina. Ef við förum hérna lítið neðar, þá sjáum við næst sumir aðhyllast umsókninni að Evrópusambandinu, segir í upphaflega textanum. Þar þyrftum við að breyta fallinu á andlaginu, svolítið eins og við vorum líka að gera í A. Það sem telst rétt þarna er að segja sumir aðhyllast umsóknina
að Evrópusambandinu út af því að nafnliðurinn umsóknina verður að vera í þolfalli af því að sögnina aðhyllast stýrir þolfalli. Þarna sjáum við, þetta þetta svolítið atriði sem að við erum frekar ómeðvituð kannski í íslensku, að því við einfallega kannski segjum bara hlutina nærri því ósjálfrátt, en það hver sögn stýrir ákveðnu falli eða föllum og það verður þá að vera í réttu samræmi. Það verður að koma andlag í réttu falli og eftir viðkomandi sögn. Lokadæmið í þessu á Akureyri 10.000 manns búa hljómaði upphaflega setningin sem þetta hljómar undarlega fyrir okkur. Þar sama þyrftum við líka að lagfæra að við viljum fá umsögnina í annað sæti og segja á Akureyri búa 10.000 manns. Ef við getum líka sagt 10.000 manns búa á Akureyri, gengur bæði alveg upp, nema grunnreglan er þessi að umsögnin búa í þessu tilfelli vil alltaf vera í öðru sæti í setningu. Það er grunnregla eins og við getum skoðað á betur núna og eftir í verkefni númer 5. Það skiptir ekki máli hvort forsetningarliðin við setjum fremst, bara að umsögnin vil vera númer 2. Það er grunnregla í íslenskri orðaröð. Og þá erum við komin á verkefni númer 5, því síðasta sem ætlum að skoða í þessum bút. Hér eru sem sagt 4 fullyrðingar, ágætis fullyrðingar hegðun ýmissa atriða í íslensku og við eigum einfaldlega að koma með dæmi að þetta sé sannarlega satt og rétt. Kíkjum nú á þetta smávegis. Í A. Áhrifsagnir og forsetningarliðir stjórna falli á nafnliðnum í kjölfarið. Við höfum aldrei séð þetta nú þegar í þessu hefti og auðvitað víðsvegar annar staðar. Eins og ég nefni hérna í lausninni að þá einmitt auðvitað íslenska fallamál sem það einkennist af því að við erum ofta að beygja sérstaklega nafnorðin á þessum stöðum. Það sést einmitt sérstaklega vel í fylliliðum áhrifsagna sem þetta andlaginu og fylliliðum forsetninga í forsetningarliðnum sem kemur alltaf nafnliðurinn í kjölfarið í því viðkomandi falli sem á að vera með viðkomandi sögn eða með viðkomandi forsetningu. Við sjáum hérna til þess dæmi. Hann keypti hest. Þar sjáum við auðvitað að við setjum þá nafnliðin hestur, við færum það niður í þolfall út í að sögnin að kaupa stýrir þolfalli. Við getum séð hérna líka dæmi þá hvernig forsetningarliðurinn virkar. Hann kom til mín, þá mitt segjum við ekki til ég eða eitthvað svoleiðis, heldur forsetningin til stýrir alltaf eignafalli, þess vegna verður fornafni ég að fara í eignafall beint á eftir þessari forsetningu. Þannig getum við séð þetta virka augljóslega í íslensku. Í númer B þá nú bara einfaldlega verið að ræða hina fjölbreyttu orðaröð sem er möguleg og eins og ég segi hérna að þá hægt að leyfa sér að setja orðaröðin upp á mjög margan hátt í íslensku. Það er hægt að nota grundvallarorðaröðina, frumlag fremst og svo framvegis og umsögnin svo, en hins vegar getum við líka oft séð atvikslið eða forsetningarlið fremst, en umsögnin muniði vil alltaf vera í öðru sæti. Og hér setti ég þá nokkur dæmi þetta. Ég fór oft í bæinn, getum síðan fært forsetningarliðin fremst, í bæinn fór ég oft, eða atviksliðin fremst, oft fór ég í bæinn. Sem sagt, umsögnin heldur sér samt alltaf í öðru sætinu og ég er búin að feitletra hana einmitt hérna líka í lausninni. Í C. Atviksliðir geta verið staðsettir víðsvegar innan setningarinnar. Þetta hangi nú eiginlega saman við það sem var enda við að tala í B, að því að atviksliðirnir til dæmis geta fært sig þess vegna fremst. Þeir geta líka verið ákvæðisliðir með lýsingalið, þeir geta líka verið sjálfstæðir fylliliðir og hérna sjáum við nokkuð dæmi það. Þess hérna hangir atviksliðurinn utan í lýsingaliðnum fremst í frumlaginu. Síðan getum við séð eins og hér bara sjálfstæðan fyllilið á eftirsögninni, hann fór oft í bæinn, getur jafnvel skotið sér fremst eins og við vorum búin að sjá í B, oft fór hann í bæinn og þannig séð atviksliðin færast ótrúlega mikið til innan setningarinnar. Í D að lokum þá er það umsögnin sem við erum búin að ræða líka áður, vill alltaf vera í öðru sæti í setningum. Hún sem sagt vill fá á undan sér eitthvað lið eða jafnvel staka setningu, það getur líka gengið upp. Við sjáum hérna, hann fór oft í bæinn, þá er einmitt frumlagið fyrir framann, oft fór hann í bæinn, atviksliðið fyrir framann, en til dæmis geti aldrei orðið svona, hann oft fór í bæinn. Og sömuleiðis gildir þetta líka heila aukasetningu eins og hér, þegar ég kom,
fór hann í bæinn, þá heil aukasetning jafngilding af einum lið og við getum séð það þá kallast á við þessa sömu reglu.